guhuza abarundi bahungiye biciye mu makuru atohojwe neza yerekeye ibisata byose by'ubuzima bw'igihugu. Ikiganiro Humura Burundi RPA kuri wezi3 akaburungu RPA akaburungu BI. Humura Burundi. Kumwe na Hermès NTIBANDETSE. Murakoze neza nshuti bakunzi ba RPA kuba mubandanye 22 Kigarama mwaka wa 2019 ni saha 11 zuzuye neza muri studio yacu. Iyo saha nyene muri zone Gihosha commune Ntahangwa mu gisagara ca Bujumbura na mwanya wa makuru mu Kirundi mukurikira kibiraho kuri Facebook RPA ijwi ry'Abanyagihugu. Aya nayo akabagizwe n'ingingo. Leka ano makuru tujanye mujanye n'impanuka aho abantu barenga 12 bitavye Imana 30 barakomereka ku mutu Ntahangwa ni mu gisagara byose byaturutse ku mvura nyinshi yarayiragwa yonona ibitari biki harimwo n'amazu yasenyutse. Kuva mu gatondo kuri w'Imana rero imiduga ya Rusiyabaniha yazindutse gutabara itwara abasinzikaye iseya kandi n'ibiziga by'abasize ubuzima. Inkuru ya Walter Kwizera. Nuzijoro mvura yatangura kugwa mu gisagara ca Bujumbura kubera ubwinshi bw'iyo mvura cyari rusanzwe ruca ku mutumba w'Interekwa muri zone Gihosha gwararengewe ruca gwisuka mu mazu y'abantu gana kajya kuzi cyane nyene niko kamarutse mu amazi yatumye atera muri mirango nguru mugumenye yuko ni hamazi yataka harasigagurika nk'ivyo Interekwa pfuma hababaye sana rero kajya kuzi rero kajya cyari nyene niko katumye amazi n'ibiki bari batandatu babunye amatenga atandatu mugabo ntibaraba. Mu gatondo kuyu w'Imana rero niyo yari yemewe kurengana ija gutabara. Baca handi ngaja nta miduga ihaca yakasubiye imodoka nyine z'amambulansi ziko zirasoma mu biziga kandi hari abapolisi nyine bafashe muri ico gikorwa. Ibitigiri bitangwa na leta vy'abahitanywe n'iyo mvura kugeza ku muhingamo wuno vyari 12. Igitigiri gishobora kongerekana kuko hari imiryango wasanga ikirondera ababo. Ikindi cagaragaye nuko abagiye gutabara bashitse batevye ahabereye iryo bara. Ivyo navyo bikaba biri mu vyatumye abenshi bacikanira aho nyene. Savye impanuka mushingaje umutekano ubuzima ariko naho shikeho bari cyoko gushika kuri umwanya bifashe nuko bogerageza bakahikirwa kure neze kandi tutaraheza gusubiza ayo mazi mu nzira yayo. Ikindi igihugu nuko bogerageza gufatana mu nda no gufashanya ababijejwe muri leta bari ngaha kandi bari kwara ibikenewe byose kugira ngo babikore. Abahana indaro bahani Buyenzi n'isoko ryo kwa kubera imvura imaze iminsi igwa amazi y'uruzi Ntahangwa ubu yabomoye impande zibiri zigiza ako kararo. Impome ako kararo kubakiye ko zisigaye zihagaze. Ako kararo nyene niko kari gasanzwe gaseguye uwo muringoti munini ujana imicafu ku buterere. Ikiboneka rero nuko ako kararo senyutse kazojana n'uwo muringoti. Amagara y'abanyagihugu bahegereye ababangamigwa eka mbere n'ibinyabuzima biri mu kiyaga Tanganyika byoshikirwa kuko uruzi Ntahangwa ngo kukumuriramwo iyo micafu yose. Muri kino gihe rero kugira baronke aho baca abanyagihugu baragerageza kuguma basuka ivu ahariko harahomagurika. Abari muri nama bavuga ko batamenye ico President Nkurunziza ashatse kuvuga. Inkuru ya Eloge Divin Remesha. Fise amenyesha ko iyo nama yabereye ku hoteli yitwa Elena iherereye mu ntara ya Gitega. Iyo nama yari irongowe na President Petero Nkurunziza yatanguye nk'igihe cy'isaha 3 z'igitondo. Petero Nkurunziza yarahagatiwe na Lieutenant General Prime Niyongabo, umukuru w'ibiro bikuru vya gisirikare, Commissaire Police en chef Ndirako Buca Gervais bataziranda kugarika, umuyobozi mukuru w'iperereza ry'u Burundi hamwe na Commissaire de Police batazira wa Kenya. Aho nawene yavuze nka Lieutenant General Prime Niyongabo avuga ko igipolisi cy'u Burundi kigiye gushira na conye n'uburyo mu gisata pereza cyo mu gipolisi cy'u Burundi. Abo bategetsi bose bahejeje kuvuga haci yatangura kuvuga
Ingabo zose zaraho adatanze isiguro nyinshi ko zikwiye kumushigikira ko kuva na kera narinda umwami yagirwa n'ingabo. Nkurunziza yongeye ko kubw'isoko rya RPA mu bitavye iyo nama kazi yuko muri izo ntwazanga abansi b'igihugu ko rero hakwiye kubaho kunekana kugira hamenye abogomba guhungabanya igihugu. Ngo kuva ku butegetsi kwa Petero Nkurunziza ngo ntawo vyizigira kuko ahindura akamyesha ko abanyagihugu bamusavye ko ari we aguma kuri ubwo butegetsi. Rivugwa n'urunani gwiyemeje gusubiza agateka Sefor Arusha. Jeremy yavugira ahavuye naho ashobora kuhasiga uwiwe akabandanya gukandamiza abarundi yongera yiba igihugu. Jeremy Minani namba zova ku butegetsi koko nkuko yabivuze ikintu kibi koko yatwara igihugu bidaciye mu mategeko ubutegetsi yarafise nubwo yasahuye torera mu mwidegembyo ntangere indongozi zosubirira abantu bononye igihugu hazoba amatora ahubwo hari ibyo Nkurunziza wenyene azoba yategetse gutyo tuzoronka intwaro nk'iyo nyene ya Petero Nkurunziza amagogo abarundi barimwe azuma bandanya kugenda kwa Petero Nkurunziza kugira ico gufashije mu gihe ukurikiwe n'ibindi bikorwa bikomeye ngo sendefite durimo boca bakora byihutirwa byo tuma haba ibiganiro bihurikiyemo bose hakaboneka amasezerano y'amahoro adasubiza ku masezerano yarusha kuko tasubira ku masezerano yarusha ngo dusubire ku bwizwa shingiro intwara ya demokarasi mu Burundi nta kazoshoboka. Urabona yuko atawo kwizera ngo igihugu gigiye gutora agahemu, ariko kandi ntihagire n'uwibaza ngo ibyo Petero Nkurunziza yarayavuze ngo nivyo 100% yaramaze kugaragaza ko afise ingorane n'ukuri. Na rimwe tuki muri politike nyene amusana komine Cankuzo mu Cankuzo yaraye Innocent Nyandwi yakuwe mu ninama mpanuzo jambo ya komine Cankuzo ranye kuri uyu wa gatandatu yagirizwa kwihereranya ingingo zijanye n'uburongozi bwa komine hamwe no kuba adashoboye amabanga yiwe. Mu bajenama 14 nibo bemeje ko abogozwa iryo kombogwa rero likozwe hasigaye amezi ashika kuri 5 gusa ngo hatunganywe amatora. Mu gisata c'intwari ribereye tango yoba z'ubutunzi zishika Sogestare Kirimiro zibishikirizwa no muhinga yigenga mu gisata c'ubutunzi Faustin Ndikumana. Kubwo muhinga rero ngo hakenewe gukorwa amatoza nyayo kugira ngo hamenyekane abagize uruhara n'ubunyonyezi bw'ubutunzi bw'ishirahamwe Sogestare Kirimiro. Faustin Ndikumana byashikishira hamwe Sogestare Kirimiro nivyerekana ingene gutunganya amashyirahamwe nabi ya leta canke ubunyonyezi biriko biri monogoza muri iki gihugu atacamye. Ubwa mbere ishira hamwe leta ifise nk'umutahe rishobora kugira igihe rimara iminsi n'imikozi ntishobora kuriha amaserivisi amwamwe nyene leta bagiraniye ku kontra ntiye bikishobora kuriha amataxe n'uko ibyo bitari bigishoboka bitari bikibaho n'aba operateur konze nk'umutahe bari bakironka inyungu hanyuma miliyari hanye zibiri zitasubijwe bikageraho hose iryo shira hamwe ryitwaje kugira ribandanye rikora ibintu nk'ivyo atawuri karabihagarika ngo bigarukire hafi. Ica gatatu nuko leta irafise uburyo bukwiye buko ahantu hose ifise n'inyungu nyari karagera n'ingene yatunganijwe. Yarafise ibigo by'abahinga za Cour des comptes za Inspection Generale de l'État ubugenzuzi bwa leta sentare kurima umuco hategeza kwa amatohoza yimbitse yuwabigizemo uruhara rwose ubutungane uzandiko zigakura mu bakafungwa canke bakabisubiza. Mana abishikirije se gukurwa ku ruto azokora mu 2020 ushira wa 2020 ubutunzi bwajyo butifashe. Sogestare Kirimiro rero ikaba imaze amezi arenga 12 idahemba abakozi bayo. Mu bijanye n'impunzi naho abantu babiri b'impunzi mu izo mu ikambi ya Nduta muri Tanzania barabuzwe irengero kuva mu cagucago bwo kuri uyu wa gatanu. Abanyi babo bavuga ko batwawe n'abapolisi ba Tanzania. Abanyi babo rero bavuga ko batinya umutekano wabo koko barondeye mu busho butandukanye bwo muri iyo kambi ya Nduta barahebura barabomora umuryango baciye bababoha barabatwara. Uyu numwe mu babanyi abitwiganira. Aje n'imodoka y'igipolisi fashe bari bambaye inkoho bambaye nabije bikoti byabo nyene vy'imvura. Nabonye abapolisi bashika kuri 5 baca baburiza imodoka baca barabajana. Buke abo babanyi baragiye kurondera abantu bafashwe ku busho bwose buraho mu ikambi barahebura. Twarazindutse mu gatondo kubaza ku gipolisi batubwira ko abantu baza gutora mu ijoro
kuko batora abantu ku mutaga. Izo mpunzi zaho mu ikambi ya Nduta zisaba leta ya Tanzania na HCR gufasha kugira ngo abo bantu baboneke. Rurahari mu Burundi urudandazwa rw'abana n'abakenyezi nigo ahanini ruvugwa mu gihugu kuva mu mwaka wa 2015 abigeme n'abakenyezi b'abarundikazi bakiri bato barenga 4,000 baragurishijwe mu bihugu by'abarabu nkuko bishikirizwa n'urunani rw'amashira hamwe aharanira agateka k'abana FENADEB mu gihe igitigiri c'abajanwa muri ivyo bihugu kiguma ciyongera nkuko vyemezwa n'ayandi mashira hamwe aharanira agateka kazina muntu ugo rudandazwa rw'abantu mu Burundi goba ruva kuki Nigiki abategetsi b'u Burundi bo kwihutira gukora kugira batuze ugo rudandazwa. Pacifique Nininahazwe arongo ishira hamwe Fokode hamwe na David Ninganza umwe mu baharanira agateka kazina muntu asanzwe akurikiranira hafi urudandazwa rw'abantu mu Burundi. Batumire bikigabane ubahuka cyo kuri no w'Imana mugire mushikirizwe na Nadeje Rakoze kaze. Ikibazo c'urudandazwa rw'abantu mu gihugu c'u Burundi sagaseseshwa rumuri ibiharuro by'abakenyezi n'abigeme bajanwa mu bihugu by'abarabu bita pays du Golfe mu gifaransa cane mu bihugu nka Arabia Saoudite, Oman hamwe na Kuwait biguma vyiyongera. Ico kibazo kijanye n'ugo rudandazwa carashikirijwe n'umukuru w'inama nshingamateka aho yabaza icegera ca mbere c'umukuru w'igihugu icubushikiranganje bw'imigenderanire bw'u Burundi hamwe n'ayandi makungu buriko burakora kugira ico kibazo gitorega umuti. Hari kwigenekerezo rya 16 Kigarama uyu mwaka aho icegera ca mbere c'umukuru w'igihugu Gaston Sindimwo yari kashikiriza icegeranyo c'ivyaranguwe mu kiringo c'amezi 6 n'ubushikiranganje butandukanye arongoye imbere y'abashinga amateka n'abakenguza amateka. Nyakubahwa cegera ca mbere c'umukuru w'igihugu hari kibazo tukunze kuvuga hano mu namashinga amateka nshaka ko mu bushiranganje bw'imigenderanire kibazo bagifata mu minwe ni kibazo c'abantu no munsi cyane urwaruka hakunze kugenda mbere abigeme n'abakenyezi birahara bagenda mu bihugu by'abarabu Arabia Saoudite, Oman n'ahandi za Qatar gusaba akazi. Abo bantu bakagenda banyigi mugabo amatwa dusumira bamwe bafashwe nabi. Icambere cyo kitubabaza nuko batwagwa n'amashirahamwe n'amasosiyete amwe muri Kenya mu Buganda bakava ngaha bafise passport y'u Burundi ubwo bashika muri Kenya bakagenda bitwa bakenya kandi arabarundi. Ico kiratubabaza. None ubushiranganje bw'imigenderanire habuze iki ngo haboneke amasezerano hagati y'ivyo bihugu byakira abantu bacu n'igihugu cacu kugira ngo bikunde haboneka amashirahamwe ashobora gukurikirana abo bantu ndetse agiranire n'imigenderanire n'ayandi mashirahamwe akeneye abakozi hanyuma ibintu bice mu muco abantu bacu bagende bafite iteka kandi bakurikiranwe ugwariyeyo ufise ingorane aronko yitura kuko bagenda guhishwa bakinyegeza kurumva babajanywe n'abandi bantu atari n'abarundi. Turakeneye rero yuko ubushiranganje bw'imigenderanire ico kintu babifata mu minwe bumva yuko umurundi ari umurundi dukwiye kumukurikirana yari kandi yaragafatwa neza. Kuri ico kibazo Gaston Sindimwo icegera ca mbere c'umukuru w'igihugu yaratanze inyishu y'ico leta itegekanya gukora. Ikibazo nyene no garukako kuko no mu meheruro tuheruka twatanze intumbero tuyiha ubushikiranganje bw'imigenderanire n'amanyani makungu ingene boshiraho ikigo hajya mu bushikiranganje wabo bujejwe kuraba ingene abantu bakeneye kuja kurondera akazi hanze nkuko nyacubahiro umukuru w'inama nk'uzamateka yabishikirije yavuze ati birazana mahera bikazana uburyo bikinjiza leta nayo ikamenya abo yarungitse naho yabarungitse ikabakurikirana iyo bagiye. Iyo rero ni ntumbero nyacubahiro umukuru cacu Burundi yatanze kugira ngo barabe ukuntu ubwo bushikiranganje bwo batunganiriza mbere no mu kubarungika mbere yo kubarungika bakabanza guca mu bushikiranganje bukarobanura abashaka kugenda bijanye na offre iba yatanzwe. Twarungitse abahinga batandukanye mu bushikiranganje butandukanye kuja kuraba ingene bikorwa mu bindi bihugu. Muri Tanzania hariho office ibijejwe aho abashaka kuja Arabia Saoudite, Oman bagenda kuri bagasaba akazi kuya ko muri bendevre bisanzwe hanyuma bakabaha ibikenewe kugira ngo bagende. Ivyo rero twabisavye yuko umushikiranganje ajejwe imigenderanire no gufashanya kubona n'amakungu yuko bogira imishikirano kugira ngo ico gikorwa gikorwe. Ni binakenewe nuko tuzana abandi amashirahamwe yo hanze
turashaka kuvyikorera twe twenyene mu bushikiranganje kandi nkibaza yuko umushikiranganje abijejwe ariko arabitunganya. Mwishirahamwe Fokode baremeza ko hariho urwo rudandazwa rw'abo bigeme n'abakenyezi b'abarundikazi afatiye ku matohoza yakozwe n'iryo shirahamwe. Pacifique Nirinazwe arongoye Fokode amenyesha ko mu kwezi kwa ruheshi gusa mu mwaka wa 2016 bashoboye kumenya abigeme hafi 240 bajanywe muri ivyo bihugu by'abarabu. Pacifique Nirinazwe aranavugana bamwe mu bakora urwo rudandazwa. Mu mwaka wa 2016 ishirahamwe Fokode ryarakoze amatohoza ku rudandaza rwariko ruravugwa ruteye isoni rw'abakobwa n'abapfasoni b'abarundi barungikwa mu gihugu ca Oman no mu gihugu ca Arabia Saudite, mu nyuma turumva n'abandi bagiye baja muri Kuwait. Ico gihe amatohoza twakoze yerekana ko mu ndwi zibiri gusa zo mu kwezi kwa gatandatu mu 2016 twari twashoboye guharura abakobwa hafi 240 bari baciye ku kibuga c'indege ca Bujumbura batumbera mu bihugu vya Oman na Arabia Saudite, bagiye n'indege zibiri cyane cyane Ethiopian Airlines be na Kenya Airways. Ikindi twari twabonye muri ayo matohoza nuko abakobwa kugira baje muri ivyo bihugu cyane cyane batwagwa n'amasosiyete yaba yegamiye umugambwe CNDD-FDD hamwe n'ayandi masosiyete make yazava muri Kenya y'Abanyakenya yari yirukanywe mu bihugu byabo bacaza kurondera abakobwa mu Burundi. Ikindi ayo matohoza yerekana nuko ku mukobwa wese ashitse mu gihugu ca Oman, sosiyete zibatwara zaca zironka amariyare yo muri Oman 500 akaba ngana n'amayero 1000, ico gihe yangana n'imiliyoni 2.5 z'amarundi. Nuko ku mukobwa nawe wese adandajwe mu gihugu ca Arabia Saudite wasanga haca hatangwa amafaranga ari hagati y'amadolari 2,000 n'ibihumbi 3. Aho niho banguka cyane abariko barabagurisha. David Ninganza aharanira agateka kazina muntu mu Burundi asanzwe akurikiranira hafi ibijanye n'ugo rudandazwa rw'abantu, arasigura uko ugo rudandazwa rukorwa mu gihugu, akongera akavuga amabatandukanye abo bakenyezi bakoregwa bageze muri ivyo bihugu kuko benshi bataba bazi ko bajanye kugurishwa. Mbega bigenda gute mu ntango? Nuko mu kibano hariya nyene mu caro mu misozi hagati hari ico twita recrutement, abajejwe kwandika abo bantu, hanyuma abo nibo baheza bakabazana mu bisagara cyane cyane mu gisagara ca Bujumbura, hagaca haba ico twita transport, no kuvuga kubunguruza. Bashitse abo bagaca baronka inzu babegerezamwo ico twita maison d'accueil. Ikindi kibigaragaza nuko ari bonyene baca barondera impapuro bimwe twita ama passport, hanyuma bagaca barengana imbibe. Bashitse hanze y'igihugu rero hari abandi bajejwe kubakira inzu usanga arico zikora zibadandaza, zigaca zibashikiriza abatandukanye baba barababatumye. Abo rero mu kubakira babanze kubaka za mpapuro z'inzira y'ama passport kugira ngo uzoba muvye wese amugira inyegu yiwe navugira amanyama kuko ntazobazi ahaca nahaje. Aho bamwe bajanwa mu bikorwa usanga akora by'agatunuzo ibikorwa byinshi kandi ntahembwe, hagahembwa abandi bamuguriye bamaze kumuharuruka. Bandi arashobora kuva ngaha mu Burundi akoreshwa n'umwe akazogera kugaruka ageze kugira gatanu amukoresha kuko uronse uwo yunguka ko aramutanga. Abandi baca bajanwa muri ya mazu y'ubashurashuzi kandi namazu yinjiza amafaranga menshi, kandi so bayaronka acaronka abo baba bariko barabakoresha. Iyo rero dukurikiranye ingene baje dusanga barabeshe mu mapuro, dusanga bamwe n'abavyeyi bataba babizi, tugasanga barabeshe n'imyaka yabo, kandi tugasanga ntibazi by'ukuri iyo baroye, ntibazi ikibarindiriye, bo bazi yuko ngo bagiye guca amahera y'agaciro. Ivyo rero tumaze kubona nuko bamwe baza barasinzikaye, abandi bagwaye mu mutwe, tukabanza tukabajana kwa muganga kwa Rojanti, hariho n'irindi vuriro ry'Ingozi rivura abagwaye mu mutwe. Ivyo rero birerekana rimwe na rimwe ko abanyagihugu hariho akagihaze kugira bamenye ko ugo rudandazwa rw'abantu ruhari.
mu gihe rero bimwe muri ivyo bihugu by'abarabu atabuserukizi bw'u Burundi buharangwa. Pacifique Ninahazwe avuga ko abo barundikazi bagira ingorane zikomeye kuko atawuheza ngo abakurikirane iyo bajanywe. Agatangazwa nuko bamwe mu bari mu mugambwe uri ku butegetsi CNDD-FDD bafisemwo uruhara muri urwo rudandazwa. Hariho igice kitari gito cyasemerera bariko bararira bavuga bati dutabare mu dukureyo kuko turahanzwe turagowe dukora amasaha arenze, abandi bakavuga yuko n'amafaranga bakoreye badashobora kuyahembwa, abandi baranavuga n'ivyo gufatwa ku nguvu n'abakoresha babo canke abana babo canke abashitsi baho. Abo rero bagira bati ntidushobora no gutaha kuko tumaze gushika ino baca batwaka pasiporo. Hariho umugwi ugira kabiri bo bavuga bati nivyo turi mu magorwa adasanzwe turagowe, ariko kandi turavye ko iyo twavuye atakazi kariyo ntitwifuza no gutaha, ahubwo twifuza ko bodufasha hakaba amasezerano y'u Burundi na Oman adukingira, hakabaho ubuserukizi bw'u Burundi muri Oman budukurikirana. Ico kibazo kandi twaracumva cyane ku bakobwa muri Arabia Saudite bavuga bati ambassade y'u Burundi iri kure cyane y'ahantu usanga baba bari kubera ko Arabia Saudite ari igihugu kinini cyane. Aho urumva ko basaba ubutabazi bw'u Burundi bukaguma bukurikirana ivyo barimo. Ikindi twabonye muri ayo matohoza twakoze mu 2016 twokwibutsa cyari giteye ubwoba nuko abakobwa benshi bagenda kugurishwa wasanga bariko bandikirwa mu ngoro z'umugambwe CNDD-FDD mu ntara zitandukanye z'igihugu. Ico gihe muravyibuka turiko turavyerekana ingene mu ntara zitari zike wasanga mbere barungika abanywanyi b'umugambwe CNDD-FDD ku buryo vyageze ku rugero nko mu ntara ya Bubanza hariho abantu barungitse abakobwa babo, abandi babategetse ugasanga barungitse abakenyezi babo. Nko muri komine Rugazi vyagezaho n'umwe mu bagize inama mpanuzwa jambo ya komine w'umukenyezi yari yagiye muri abo bantu. Niho rero tumaze gusohora raporo haci haduga induru mu mugambwe CNDD-FDD, bose bagira bati dukeneye abana bacu, ibi bintu mwadusizemwo ntituvyumva. Ni ngaho haciye hafatwa ingingo yo kubihagarika. Mu ngoro za CNDD-FDD ntivyasubira kubaho ko bandika abo bakobwa, eka mbere n'amasosiyete ashika indwi yariko arabikora arugagwa, bamwe barapfungwa mu mpimba, bakaba bafunzwe ariko umwanya urume rumara. Nagira nibutse ko ivyo bintu byose vyari vyakozwe inyuma y'ijambo ryari ryavuzwe na Petero Nkurunziza muri Kigarama mu 2015, aho yavuze ko hari igihugu cyamusavye abakozi bashika 120,000. Ico gihe niyigeze avuga ico gihugu cyarico n'ubuzi bari kwa bagiye gukora ubwo aribwo, ariko inyuma y'ivyo niho umuvuduko wo gutwara abakobwa muri ivyo bihugu waciye ukomera cyane. David Ninganza aravuga ibintu nyamukuru vyokogwa kugira urwo rudandazwa rutuzwe mu gihugu. Hariho ubushikiranganje butandukanye nuko hoba ico twita guhugurwa renforcement des capacités bwo bushikiranganje, kandi nuko haba ibiro bisanzwe bikora ku munsi kugira vyegeranye mbega hari kwakorwa iki, hakenewe iki. Ikindi naco nuko hoba informatisation des services de l'état civil, nukuvuga ubuzi bujejwe indangamuntu, kwandika abariho abapfuye ama mariage bwoja mu buhinga bwa none, ntihagire usubira kubesha kuko harabiyitirira abana babo bakabatwara atara babo. Hari n'abana babesha impapuro bakavuga ko bakuze kandi bakiri abana. Ivyo bizoheza bigabanye ubugaba bwibonekeza bwamwe babyihisha inyuma kubera umutima mubi kutakunda igihugu, bagaca batanga impapuro ku batarakwiza imyaka. Ikindi naco oyeme nishira hamwe mpuzamakungu ryategerezwa kuba rifise cane cane abariserukira, cyatse kuvuga abo bakorana benshi, abapartenere kandi mu ntara zose. Aha rero ngacangira ko nsaba ishirahamwe Unifam nayo nyene n'ishirahamwe mpuzamakungu ko barenga 90% ari abakenyezi. Urumva ko bakwiye kugira uruhara cyane, kumbure bagafata mu mugongo OIM kandi nabo nyene bakagira amaprograma akingira abo bakenyezi. Hanyuma ikindi naco gishobora gutora inyishu ihambaye nuko hoba ibiro biserukira Uburundi muri ivyo bihugu, ivyo twita amambasade, kumbure ko bitwara uburyo bwinshi, kidashobotse bikaba bimwe twita amakonsira. Hanyuma ikindi naco tutokwihoza nuko igipolisi kijejwe kugwanya
urudandazwa rw'abantu. Turabize igipolisi kijejwe kugwanya urumogi, turabize igipolisi kijejwe kugwanya amabi bimwe twita police anticriminelle, turabize igipolisi kandi kijejwe gukingira abana. Mu gihe rero hatoshingwa ico gipolisi nuko nibiburiburi hoshingwa igisata muri bimwe muri ivyo, no kuvuga les chambres de police spécialisées bajejwe kugwanya ico caha. Kwisi yose ivyaha bitatu biri mu rudandazwa runini n'urumogi, n'urwigwanisho, n'urw'abantu. Hanyuma kindi naco ni ico no kwita une forte sensibilisation de masse de la population, ni kuvuga abanyagihugu bose, abenegihugu bose bamenye ko ico ari icyaha kibi gikorerwa umuntu, ivyo tuzoheza tubigwanye. Mu gihe ibiharuro by'abarundikazi bagurishwa muri ivyo bihugu by'abarabu byasubiye kwiyongera muri uyu mwaka wa 2019 bitumwe nuko hari abategetsi bamwe bamwe babironkamwo inyungu idasanzwe. Urongo ishirahamwe Fokode avuga ko mu gutorera umuti ico kibazo leta yobanza gukora amatohoza ku bavyungukamwo, hagaheza agashigwaho n'amategeko akingira abarundi baje gukorera muri ivyo bihugu. Amakuru dufise kuva mu kwezi kwa kane twagiye turatohoza twikana ku kibuga c'indege ca Bujumbura nuko umuvuduko wo kunika abakobwa muri Arabia Saoudite waduze gose uyu mwaka, ibintu birakomera cyane. Dusanga ubwa mbere bwo abakobwa bagenda barungikwa muri Kenya kugira baronke visa, bakagenda batwaye passport y'u Burundi, bagezeyo passport zabo zikarungikwa muri ambassade ya Arabia Saoudite i Dar es Salaam muri Tanzania. Abo bakobwa bakaca bagaruka i Burundi kurindira kuzoronka visa, ariko kugira bagaruka i Burundi bigasaba ko aronka laissez-passer barinda guhabwa na ambassade y'u Burundi i Nairobi. Bisigura ko iyo ambassade ifise uruhara rukomeye muri ivyo bintu nayo nyene. Twarasanze kandi hariho n'abandi bigumira mu Burundi, passport zabo zikarungikwa i Dar es Salaam bitarinze guca muri Kenya. Mu nyuma rero niho haca haba ingene bava mu Burundi, ugasanga basubiye kuza baraca ku kibuga c'indege ca Bujumbura. Twari tugeze kurugeraho ku munsi hagenda nk'abakobwa 60 bagenda cyane cyane na kompanyi Ethiopian Airlines, abandi ugasanga bake baracagenda na Kenya Airways. Ico twumvise kandi nuko abo bakobwa kugira ngo bashobore guca ku kibuga c'indege ca Bujumbura babanza gutanga igiturire c'amadolari hagati y'amajana 3 n'amajana 350 iruhande y'ikindi giturire gitangwa muri PAF kugira ngo bashobore kuronka amapassport yabo bitagoranye. Mu gihe hashobora kugenda abakobwa 60 banarenga ku munsi, ni ukuvuga yuko mu mwaka dushobora gusanga hagiye abakobwa bababa ibihumbi 30 mu mwaka umwe gusa baja muri Arabia Saoudite. Hakaca hongerwa ko cya giturire c'amadolari hagati y'amajana 350 ku muntu, usanga ku mwaka abo bantu batanga igiturire gishika cyakinarenga imiliyoni 9 z'amadolari. No kuvuga yuko ko wesize mu marundi ni hafi imiliyaridi 200 zitangwa nk'igiturire ku mwaka. Muri ico gihe muca mwumva ko bigoye gose guhagarika ugo rudandazwa, kuko hari abantu barufisemwo inyungu zikomeye cyane. Abantu bakeye nakabi gato k'abantu, kuko twumvise ko aya mafaranga yo bahabwa bamwe mu batwara ikibuga c'indege ca Bujumbura, akongera akanashikira bamwe bari mu barongoye inzego z'umutekano mu gihugu, bafise ingene bagenda barayagabura ayo mafaranga. Nico gituma ivyo Pascal Nyabenda bena Reveriano Ndikuriyo basaba vyumvikana, ariko murumva haramutse hagiyeho naho ayo masezerano vya biturire ntibizosubira gutangwa, kuko kugenda bizoba birekuwe. Muri ico gihe ntibishoboka ko abantu bahora baronka imiliyaridi 200 bemera kuzitakaza ngo nuko basezeho amategeko meza. Ikibazo nyamukuru kiraho n'amashinga amateka na nkeguza amateka vy'ukuri bakeneye gukingira abo bakenyezi, ni batunganya amatohoza adasanzwe kuri ivyo biturire bitangwa ku bakobwa baja muri ivyo bihugu. Muri ico gihe niyo babibona bagashobora guhagarika ivyo biturire, bizoca bishoboka yuko habaho itegeko rikingira abakozi b'abarundi bagenda gukorera mu bihugu by'abarabu. Nino kuri iryo jwi rya Pacifique Ninahazwe arongo ishiramwe Fokode dusozereye ko ikigabane ubahuka cyo kuri no w'Imana cari gishimikiye ku kibazo c'urudandazwa rw'abigeme n'abakenyezi b'abarundikazi bagurishwa mu bihugu by'abarabu aho bakoregwa amabatandukanye atagitabara. Ndashimiye abatumire, ndashimiye namwe mwese mwaduteze amatwi, naho utaha. Ubahuka. Ubahuka.
Reka natwe dushimire na DG yakoze dushimira kandi bagenzi bacu bakoze ibishoboka byose kugira ngo ano makuru ashobora kuboneka ku mwanya watekanijwe dushimire Rusa Kabera na Engineer Jide Mwemero bari mu byuma kugira ngo amakuru abashikira tagatuzi karimo cyo kimwe n'amasanamu kuri mikro mwe kumana Hermès ndetse tubifurize umugoroba n'ijoro ryiza ry'uno w'Imana. Burundi ni ikiganiro gihuza abarundi bahunze igihugu c'amavukiro n'abasigaye hagati mu gihugu biciye mu kubashikiriza amakuru atosoye